Fidel Alejandro Castro Ruz, 1926-2016, fue uno de los líderes más emblemáticos y controvertidos del siglo XX, cuya figura marcó de manera indeleble la historia de Cuba y tuvo un impacto significativo en la política internacional durante casi 5 décadas. Su ascenso al poder comenzó con la lucha armada contra la dictadura de Fulgencio Batista, culminando en el triunfo de la Revolución cubana en 1959. Desde entonces, Castro gobernó Cuba como primer ministro, 1959-1976, y posteriormente como presidente del Consejo de Estado y del Consejo de Ministros, 1976-2008, consolidando un régimen de partido único con un fuerte control estatal sobre la vida política, económica y social del país. Castro emergió como un líder carismático y hábil orador, capaz de movilizar a amplias capas de la sociedad cubana mediante discursos apasionados y retórica antiimperialista. Su discurso se centraba en la necesidad de justicia social, igualdad económica y soberanía nacional, lo que le permitió consolidar un apoyo popular considerable, especialmente entre los sectores más desfavorecidos. La Revolución cubana se convirtió en un símbolo de resistencia contra la influencia estadounidense en América Latina, y Castro fue percibido por muchos como un defensor de los ideales de la autodeterminación y el antiimperialismo. Sin embargo, el gobierno de Castro no estuvo exento de críticas. La centralización del poder político en sus manos y la ausencia de elecciones libres condujeron a la instauración de un sistema autoritario. Las libertades de prensa, expresión y asociación fueron restringidas, y los opositores políticos fueron perseguidos, encarcelados o exiliados. El régimen implementó un modelo económico basado en la planificación centralizada y la nacionalización de empresas y propiedades privadas, lo que generó logros en áreas como la educación y la salud, pero también provocó limitaciones en la productividad y la innovación, además de una dependencia económica creciente de la Unión Soviética hasta su colapso en 1991. A nivel internacional, Castro desempeñó un papel fundamental durante la Guerra Fría. Su alianza con la Unión Soviética situó a Cuba en el centro de conflictos geopolíticos, destacando eventos como la crisis de los misiles de 1962, que llevó al mundo al borde de una confrontación nuclear. Además, Cuba bajo Castro apoyó movimientos revolucionarios y gobiernos socialistas en América Latina, África y Asia, consolidando su reputación como un exportador de la revolución, aunque estas intervenciones a menudo generaron tensiones diplomáticas con Estados Unidos y otras potencias occidentales. A pesar de su carácter autoritario, Fidel Castro logró ciertos logros sociales notables. Cuba alcanzó avances significativos en educación, logrando una alfabetización casi universal, y en salud, con un sistema médico altamente desarrollado y accesible para la población. Estos logros contrastan con la precariedad económica y la limitación de libertades políticas, generando una visión ambivalente de su legado. Por un lado, un líder que promovió derechos sociales y soberanía nacional. Por otro, un gobernante que restringió derechos fundamentales y perpetuó un régimen unipartidista. En resumen, Fidel Castro representa una figura compleja, cuyo liderazgo revolucionario se entrelaza con prácticas autoritarias. Su impacto en Cuba y en la política global sigue siendo objeto de debate, siendo admirado por algunos como un símbolo de resistencia contra la dominación extranjera, y criticado por otros como un dictador que limitó las libertades políticas de su pueblo. La historia de Castro ilustra las tensiones entre revolución social y control autoritario, así como las contradicciones inherentes a los procesos de cambio radical en contextos de presión geopolítica. 1926-2016-20. 1959. 1959-1976, 1976-2008. 1991. 1962. Deutsch. Fidel Castro, Revolutionärer Führer und Autoritärer. Fidel Alejandro Castro Ruz, 1926-2016, war eine der prägendsten und umstrittensten Persönlichkeiten des 20. Jahrhunderts, deren Einfluss auf die Geschichte Kubas und die internationale Politik fast 5 Jahrzehnte lang spürbar war.
Seine Aufstieg begann mit dem bewaffneten Kampf gegen die Diktatur von Fulgencio Batista und Gifelte 1959 im Triumph der kubanischen Revolution. Danach regierte Castro Cuba Sunach als Premierminister, 1959-1976, und später als Präsident des Staats- und Ministerrates, 1976-2008. Wobei eine Imparteiensystem mit starke staatlicher Kontrolle über das politische, wirtschaftliche und soziale Leben etablierte. Castro war ein charismatischer Redner, der breite Bevölkerungsschichten durch leidenschaftliche Reden und antiimperialistische Rhetorik mobilisieren konnte. Sein Diskurs betonte soziale Gerechtigkeit, wirtschaftliche Gleichheit und nationale Souveränität, wodurch insbesondere unter benachteiligten Gruppen großen Rückhalt fand. Die kubanische Revolution wurde zum Symbol des Widerstands gegen den US-Einfluss in Lateinamerika, und Castro wurde von vielen als Verteidiger der Selbstbestimmung und des Antiimperialismus gesehen. Allerdings war seine Regierung nicht frei von Kritik. Die Zentralisierung der politischen Macht und das Fehlen freie Wahlen führten zu einem autoritären System. Pressefreiheit, Meinungsäußerung und Bereinigungsfreiheit wurden eingeschränkt, waren politische Gegner verfolgt, inhaftiert oder ins Exil gezwungen wurden. Die zentral geplante Wirtschaft und die Verstaatlichung von Unternehmen führten zu Erfolgen in Bildung und Gesundheitswesen. Es schränkten jedoch Produktivität und Innovation ein und machten Kuba bis zum Zusammenbruch der Sowjetunion 1991 zunehmend abhängig von außenpolitischer Unterstützung. International spielte Castro während des Kalten Krieges eine Schlüsselrolle. Sein Bündnis mit der Sowjetunion brachte Kuba in die Mitte geopolitischer Konflikte, darunter die Kuba-Krise 1962, die Vuelta an den Rand eines nuklearen Konflikts brachte. Kuba unterstützte zudem revolutionäre Bewegungen und sozialistische Regierungen in Lateinamerika, Afrika und Asien, wodurch es den Ruf eines Exporters der Revolution erlangte, jedoch auf diplomatische Spannungen mit den Estados Unidos und anderen westlichen Mächten provozierte. Trotz seines autoritären Führungsstils erzielte Castro bemerkenswerte soziale Erfolge. Kuba erreichte nahezu vollständige Alphabetisierung und ein gut entwickeltes Gesundheitssystem, das allen Bürgern zugänglich war. Diese Errungenschaften stehen im Kontrast zu wirtschaftlicher Knappheit und eingeschränkten politischen Freiheiten, wo zu einer ambivalenten Bewertung seines Vermächtnisses führt, einerseits ein Führer, der soziale Rechte und nationale Souveränität forderte, andererseits ein Herrscher, der grundlegende Bürgerrechte einschränkte. Zusammenfassend ist Fidel Castro eine komplexe Figur, deren revolutionäres Charisma mit autoritären Praktiken verbunden war. Sein Einfluss auf Kuba und die Weltpolitik bleibt umstritten, bewundert als Symbol des Widerstands gegen ausländische Dominanz, kritisiert als Diktator, der die politischen Freiheiten seines Volkes einschränkte. Castros Geschichte zeigt die Spannungen zwischen sozialer Revolution und autoritärer Kontrolle sowie die Widersprüche radikaler Veränderungen unter geopolitischem Druck.